Тәукен авылында тыуып үсеп, бүгінгі көндә Морак авылында яшәүсе Әхтәм Гыймалетдин улы Каразбаевты 60 яшьлек гомер байрамы менән тәбрик итәбез дип язалар безгә юбилярның хәләл ефете, балалары һәм yeğen-yeğenсәрдәре. Кадерлебез 1959 елның 16 октябрендә дөньяга килә. Тәукен 8 еллык мәктәбен тамамлагач, Морак профтех училищеһына укырга инә һәм 1979 елда водитель һөнәрен үзләштереп кулына диплом ала. Ошо ук елда әрме сафтарына алына. Ир-егеттәр бурысын аткарып кайтып, хезмәт юлын башлап җибәрә. Тормыш иптәше әсәебезне осратып, 1983 елда яшьтәр туй яһайлар, гомерлеккә сәстәрен сәскә бәйләйләр. Тормыштарын ямьләп 2 балалары, улдары Әлфир һәм кызлары Альбина дөньяга килә. Атайыбыз безнең өчен һәр сак үлге, безне яратып һәм курсалап торысы изге ян, һөекле тормыш иптәше, хәстәрлекле картатай. Бик күп елдар бер урында Күгәрсен районы юл төзү һәм ремонтлау идаралыгында водитель булып, ошо көндә лә эшләп йөри. Эшенә һәр вакыт тугры һәм яуаплы булып калды. Үзенең ярты гомеренең күбеһен юлда үткәрде. Кеше йоклаган сакта рейска сыгып китте һәм кеше йоклагас өйгә кайтып инде. Тырышлыгы өчен эшендә һәм район күләмендә почет грамоталары, бүләктәр, рәхмәт хаттары менән бүләкләнде. Шуларның иң кадерлеһе 2018 елда алынган Рәсәйнең атказанган транспорт хезмәткәре исемле мактаулы дәрәҗәһе. Кадерлебезне 60 яшьлек юбилее менән ихлас күңелдән кайнап котлайбыз. Һөекле безгә кырыс тайныклы һаулык, гаилә именлеге, шатлык куанычларга бай якты көндәр теләйбез. Тугандарыңдың, балаларыңдың, yeğen-yeğenсәрдәреңдең изгелеген күреп яшәргә ятһаң, иңә барыһы өчен дә зур рәхмәт. Һыҙылып аккан ҡурай моңо кеүек, оҙон булһын ғүмерең, аҡ бәхеткә, аҡ шатлыҡҡа тулы булһын күңелең. Ерҙә һин булғанға донъя теүәл, барыбыҙға ныҡлы терәкһең. Хоҙай һиңә ныҡлы һаулыҡ бирһен, һин бит беҙгә шундай кәрәкһең. Хөрмәтле юбиляр, юбилейығыҙ айҡанлы беҙҙең ижади төркөм исеменән дә тәбрик һүҙҙәрен ҡабул итегеҙ. Хоҙай һеҙҙе сәләмәтлектән, күңел тыныслығынан айырмаһын. Умыр сая шәшәк ата бер ваҡыт ҡына, ҡышлар үтеп яҙлар ҡайта бер ваҡыт ҡына. Күкрәп шәшәк аҡҡан шаҡлар бер ваҡыт ҡына. Йәшлек ваҡыт, матур ваҡыт бер ваҡыт ҡына. Ярсу ташҡын кебек шаҡлар бер ваҡыт ҡына. Бер ваҡыт ҡына. Балалар үстергән шаҡлар бер ваҡыт ҡына. Ҡанатлар яңартҡан шаҡлар бер ваҡыт ҡына. Күкрәкләрҙән ҡошлар оша бер ваҡыт ҡына. Зур тормошлар ҡошҡан шаҡлар бер ваҡыт ҡына. Алма кебек матур шаҡлар бер ваҡыт ҡына. Бер ваҡыт ҡына. Сөйер шаҡлар, сөйөлөр шаҡлар бер ваҡыт ҡына. Имән кебек таза шаҡлар бер ваҡыт ҡына. Тимерләрне өзәр шаҡлар бер ваҡыт ҡына. Яңа йортлар ияр шаҡлар бер ваҡыт ҡына. Кешеләргә кирәк шаҡлар бер ваҡыт ҡына. Бер ваҡыт ҡына. Biz
Bizning bulay ko'rishuvlar bir vaqt qina, Qunaqlarga yurishuvlar bir vaqt qina. Ömür o'ta bugun yashik bir vaqt qina, Matur yashik bilib yashik bir vaqt qina. Yazmışlarga yazgan vaqt bir vaqt qina, bir vaqt qina. Ömür o'ta bugun yashik bir vaqt qina, Matur yashik bilib yashik bir vaqt qina. Yazmışlarga yazgan vaqt bir vaqt qina, bir vaqt qina, bir vaqt qina, bir vaqt qina.